Azul. A wen-d-sekneɣ yiwet tteswira i d-ṭṭfeɣ tameddit akini, mi d-nuɣal i tẓallit n lǧamuɛa. Daki kan i Tizi Wezzu, u tteswira, ayen i d-yettbinen deg-s, tettafem-t-id même anda nniḍen, icebba-yi-d Rebbi. Takini, walit, d ifelfel i yettwaḍeggren, c'est des quantités meqqrit cwiya, yella wanda kter n wayakini. Ayakini yettili-d ayɣer, ayɣer i d-yettili wayakini? Axaṭer llan yir leḥsabat, yir ssuma, u diɣenni lḥamu. Yir leḥsabat, yir ssuma d lḥamu ma dduklen, ça donne akkagi une quantité importante n ifelfel i iḍaɛen. Au lieu amer tṣubb ssuma-nsen di lweqt, ad ṣubben ssuma di lweqt, imahat llan wid ara t-yawin, ara s-ččen, au lieu ad iruḥ akka i la poubelle, malheureusement. Voilà, akka i tḍerru, mačči ḥaca ayagi i d-iḍerrun, iḍerru-d anda nniḍen. Nniɣ-awen ussan-agi, di les réseaux, ssufɣen-d ɣef, llan leɛbad ttḍeggiren timellayin, fesdent, ṭumaṭic, d ssardin. Alors, c'est incroyable. Acuɣef? Axaṭer yettili-d leɣla, leɣla ur yebnan ara ɣef leḥsabat lɛali, umbeɛd Rebbi ixeddem ccɣel-is, akken qqaren, d lexsara. Lexsara i tmetti, i la société, lexsara i bnadem, i wid yelluẓen bac ad ččen, lexsara i commerçant, diɣenni, ula d netta, s-texṣer lɣella akkagi, ur tt-iznuzuy, ur d-yettarra imahat ras-lmal-ines, pour rien. Mačči amer d lebɣi ad yili leḥsab, leḥsab lɛali, ur tessemɣar ara ssuma, u diɣenni, qed ma yettɛedday lweqt, tfett-d sselɛa, ad d-yessenqes yiwen i ssuma-nni, i axir, ula as-truḥ akken ma tella. Bac akkenni, diɣenni, win d-iruḥen tt-id-yaf ɣlayet i lmezwir, umbeɛd akken ara teqqdem ciṭuḥ, ad tṣubb ssuma-s normalement. Anda nniḍen xeddmen akkagi. Nekni dakini daymen ssuma ɣlayet, umbeɛd wacu ad tt-yawin, umbeɛd ad tefsed akkagi, diri d lexsara i ukummerṣu, d lexsara i wid ara tt-yaɣen, imectariyen, donc ur ttafen ara sselɛa lɛali, ad tt-id-aɣen s ssuma acceptable, akken qqaren. Voilà. Balak ad d-fkeɣ une petite précision diɣen. Imi ruḥeɣ ṭṭfeɣ-d ttṣawra akini, yerza-d ɣur-i yiwen uqcic, ad nini d aqcic, axaṭer yettbin meẓẓi, mais yeǧhed, Allah ibarek, ɛla kulli ḥal. Yenna-d ayen ad ṭṭfeɣ ttṣwira-nni. Nniɣ-as, bɣiɣ ad ṭṭfeɣ ttṣwira-yakini, bac ad d-hedreɣ ɣef lefsed, ha-t-a tefsed, fesden leḥsabat, tefsed lɣella, umbeɛd ḍeggren-tt akkagi. Yenna-d, ur ilaq ara ad tt-id-teṭṭfeḍ, ur ilaq ara ad tt-id-tṣewwreḍ. Yenna-d, ad tt-txedmeḍ i Facebook. Nniɣ-as, ad tt-xedmeɣ i Facebook. Qrib i nessuli awal nekk yid-s. Iḥudd Rebbi, netta yefhem iman-is, nekk fehmeɣ iman-iw. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Tanemmirt-nwen, ar tufat, walit, walit amek. Ar tufat.